Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikku yang sempat hadir pada subuh yang penuh berkah ini. Pertama-tama, loni mene patarakkasi tanra sukkurukeng marajata, nasaba pammase simatana gangkanna tu pada engkasi pasilennerengngi parellu sempajang subutta nasibawai berejama. Makkutoro paimeng salawa nennia salamakeng masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi simata patiroangngi umma'na salamakeng ri wanua lino, lebbi-lebbipa ri wanua akhira matti, insyaallahu ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikku engkae hadere. Tusukkuru maraja nasaba engka tamopa rattei uleng Ramalang. Bulan di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala napalliccung-liccungngi sininna amala madecetta. Gangkanna amala sunna'ta padai appalanna amala parellue. Kotoro paimeng amala parellutta ipalleppii bekka 70. Mala Imam An-Nakhai radhiyallahu ta'ala anhu narampe narimakkadana, "Saumu fihi afdalu min alfi saumin." Mappuasaki parellu ri lalenna uleng Ramalang siesso, masero malebbii nennia 1000 essona mappuasa ri saliwenna uleng Ramalang. Wa tasbihatu fihi afdalu min alfi tasbihah. Mattasabbeki siseng ri lalenna uleng Ramalang, masero malebbii nennia 1000 tasabbe ri saliwenna uleng Ramalang. Raka'atu fihi afdalu min alfi raka'ah. Massempajakki sirakanna ri lalenna uleng Ramalang, masero malebbii nennia 1000 rakanna ri saliwenna uleng Ramalang, nasaro anre gurutta. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikku, anrengnge seji sellekku engkae hadere. Engka to siddi haddese'na Nabitta rampei narimakkadana, khususna hubunganna sempajang parellutta sibawa sempajang sunnata. Makkedai Nabitta, tau nasare pammase nennia asalamakeng, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salatul mafrudah." Kaminang pertama naparessa, iparessa matti ri esso ri monri, iyanaritu sempajang parellutta. Iyaro pertama ladde. In atammaha, ko takko sukkui pale, takko sukkui. Dan ini sangat susah, sangat susah. Ka haddese'na Nabitta rampe makkeda, maddupa-dupa tu pallolongenna te ko massempajangi. Engka lolongeng aruwa, Engka lolongeng pitu, engka lolongeng enneng, dan seterusna. Gangkanna makkedai to panritata, upe'pa. Siddi passempajang ko takko ri laleng sempajanna maringngerangngi ri Puang Allah Ta'ala 50 mo persen. 50 mo persen. Makkedasi upe'pa, ko engka 30 persen. Makkeda mopi upe'pa, ko engka 10 persen. To? Gangkanna tu narampe ri lalenna akorang malebbie, "Wa innaha lakabiratun." Majeppunna tu sitongeng-tongenna sempajangnge pallawa battoa. Magai nasaba ko sukkuna meita siladdaki passukkui. Wedding jaji ti ipigau, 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 tapi de narulle passukku 100 persen pada sempajanna nabitta yarega orang-orang saleh terdahulu kita. Gangkanna makkedai Nabitta, "Wa illa," ko takko purai napigau sempajangnge na de nasukku, "Fanzur," napodangngi malaikae, "Itangnga gare, tangngakangnga, paressangnga. In kana lahu tatawwu'un," engkaga sempajang sunna'na, engkaga sempajang sunna'na. Jadi tania tu persoalan enteng tu sempajang sunna'e, makkadakaki ai parellue na iya. Ternyata maega senna fungsinna. Fa in kanat lahu ukmilatil farida min tatawwu'ihi. Yala iyaro sempajang sunna'na naipassukkureng sempajang parellunna. Parellumi tapahang madeceng makkeda iyaro bettuanna ipassukkureng, yarega yatteppangengngi, iyamitu nengka laiteppang wajajue ko engka sabbo. Yako degaga wajaju, degaga wedding iteppang. De'ga nakkoro. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ko makkedai haddesa'na Nabitta ro pada-padanna. Iyatu sempajang lima wattue mancaji passussui ri pallawangenna duae sempajang. Engka nangnge ro nasesa itajangessi sempajang Juma. Engka nasesa. Engka nasesa. Aga nako sesa manemmi. Jadi harus engka dasar nappa wedding yatteppangeng sempajang sunnae menurut saisanna pendapatna to panritata. Nah. Oleh karena itu, tomatoa malebbiku, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, takkalai pada engkaki ratte uleng Ramalang, taritutuiwi sempajang parellutta, kotopaha paimeng sempajang sunna'ta. Makkedai Nabitta, tau nasare pammase nennia asalamakeng, "Itna asyara raka'ah, man sallahunna buniya lahu baitan fil jannah." Engka tu 12 rakanna sempajang sunna, nigi-nigi paddupai ibangungengngi bola ri suruga matti. Arba'a raka'atin qabla zuhri. Eppa rakanna sebelumna loro. Duang raka purana, duang raka to sebelumna assara, duang raka purana mangaribi, duang raka sebelumna subuh, makkotoro paimeng purana issa, engka to duang rakang. Engka to anre gurutta makkeda de 17. 17. Eppa to purana loro, nappa itambaisi siddi sempajang wittiri purana issa. Gangkanna genne'i 17. Gangkanna 17 rakanna sempajang parellu, sitappiwali sibawa sempajang sunna'e, wedding siseng nasellei. Ha? 17 rakanna parellu, 17 rakanna sunna. Jadi wedding natutupi ko takko engka tepunna. Iya pale ko sukkui sisukku-sukkuna, weddingngi mancaji bola matti ri esso ri munrinnai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Demi nawedding tomatoa malebbikku taddampengika, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nawedding irekeng lino. Makkadaki ri lalenna uleng Ramalang sirakangngi padai natasseng rupa ko sisebbu rakanna saliwenna uleng Ramalang, yarega ipalleppi bekka 70 inappa ikali 10, nareke-rekenni sempajanna. Makkada wae ko lima sempajakku, ikali sisebbui, berarti ai ko labai uleng Ramalang, namoje de nayawa sempajang mega laddani sempajakku. De nawedding yakkamajareng parellu appalanna padae natasseng rupa, bapak-bapak, ibu-ibu. Yarega makkadaki mannasarka, appanna lulusu anakku bara'na, mannasarka melo lao mala umrah. Lulusu tongeng anakna, engka napakkullenna depa nalo. Makkedai, ai, makkeda moje sedding ustazse, nigi-nigi massempajang sunna sebelumna subuh duanrakang, padai natasseng rupa, nappa tuda-tudang lettu jumpa matanna essoe, padai natasseng rupa ko loi mala umrah tepu. Tepu, naseng Nabitta tepu, kapitu, ai, ajana ulo umrah, lao bana massempajang sunna ko sebelumna subuh. Nappa de nawedding ipake makkamaja parellu, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Katoloi umrah nissenni makkada 100 sebbunna te, ka 100 ki sebbu saliwenna Masjidil Haram massempajang, nappa pada siseng okkoro wae lisui lao kampongnge ladena nassempajang, nasaba nakali-kali linoi. Nakali-kali linoi, bapak-bapak, ibu. Ini adalah kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga umma iwereng pada alabbirenna uleng Ramalang saliwenna umma'na Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Oleh karena itu, mari kita mengambil kesempatan yang penuh berkah ini. Tingngerangngi ri lalenna uleng Ramalang, ipalliccu-liccungngi siaga eganna pangkaukeng salehta, pangkaukeng amala'ta, pada-padanna taraweta. Makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus salati ba'dal farida qiyamul lail." Sikessi-kessinna sempajang purana sempajang parellu, iyanaritu sempajang pennitta. Tega yaseng sempajang penni? Nigi-nigi tau massempajang sunna mappammulai wenni lettu subuh, yasennitu sempajang penni. To panritata mega mistilakangngi qiyamul lail, yarega menghidupkan malam-malam pada bulan Ramadan. De natinro, bapak-bapak, ibu, de natinro. De natinro. Engka to massempajangngi ko meloi matinro, yasengngi massempajang tarawe. Engka to matinroi jolo, pura massempajang tarawe, pura matinro, moto'si massempajang, yasengngi sempajang tahajud. Engka to sempajang penni iyapa nassempajang ko matinro manengngi tauwe. Marajing apa tu ko uleng Ramalangngi, dene risseppanna matinro maneng tauwe. Ha? Nasaba nappai awal malam, degaga tau matinro, lao maneng mattarawe. Tengnga benni mega tau moto. Pada ko Masjidil Haram ko tette 1-ni, 1:30 moto site massempajang, terutama 10 terakhir bulan Ramadan. Angkanna makkedai tu panritata, nigi-nigi tettongengngi wenninna uleng Ramalang. Tettongengngi, makkasiwiangngi ri wenninna uleng Ramalang. Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Titai appalanna amala sunna'e ri lalenna uleng Ramalang. Pada siseng makkadana Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Padahal iyaro sempajang penniero sunna. Iyaro mappuasae parellu, tapi pada-pada cappa'na, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Yaddampengi sininna dosa-dosana mappura laloi. Ite uleng Ramalangnge, yaddampengi. Padahal sunna miro. Namakkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri salah siddi haddese'na, "Man ahya sunnati," nigi-nigi patuorengnga sunnakku, majeppunna sibawai matti Nabitta ri suruga pammasenai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam malam-malam bulan Ramadan, engka to siddi wenni tu tentu pada marissengeng manenni ri seseta, iyaro tellae malam Lailatul Qadri, khairun min alfi syahr, masero malebbi nennia sisebbu ulenna. Makkedai tu panritata masibawa Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, "Taharru Lailatul Qadri fil witri min asyril awakhir min Ramadan." Tasappai malam Lailatul Qadri mappammulai wenni 10 terakhir bulan Ramadan. Makkedai tu panritata, ko meloki lolongengngi iyaro masahoro'e, ko meki lolongengngi, aja taalpa makkasiwiang, mappammulai wenni 21 lettu malleppa tauwe, wenni alleppereng. Aja tapappisaui, gangkanna pasti talolongengngi. Nasaba appanna tamappammula cappa'na lettu paccappurenna massappa, pasti talolongengngi. Nasaba engkaki makkasiwiang iyaro wenniero. Pada ko tu massappa sewa-sewa nengka tellu boli-boli onri sappai makkada okkoro, iyako itimpa maneng iyaro boli-boliero pasti runtu'i. Makkotoro malam Lailatul Qadri, appanna tattonga-tongangi 10 terakhir bulan Ramadan, insya Allah kita akan mendapatkan fadilah Lailatul Qadri, masero malebbi nennia sisebbue uleng. Yang terakhir sekali, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapparingngerangi ri sese temenneng. Makkadae, iyatu puasata engka siaga eganna sewwa-sewwa ipappuasa. Nomoro siddi, ipappuasai tigerro'e, polekko nanreta sibawa inungetta. Nomoro dua, ipappuasa toi lanro alewe. Aja nakkita masala-sala, aja narengkalinga masala-sala, aja najongka nennia mangampe anu masala-sala, dan yang terakhir, tapappuasa toi atitta. Pekko carata pappuasai atitta, tapakassingi agatta sanna, tapakassingi bateta, husnuzanni billah, tapakassingi bateta mannawa-nawa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotoro paimeng husnuzanni binnasi, makessingngi sangka-sangkata lao ri padatta rupa tau. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wallahu yatawalla sholihin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.